Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj qhia nej txog ntawm lub program hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj li saib tau lawv cov nyiaj hauv lawv YouTube yom, uas lawv cov nkauj los yog cov movie hais tias lawv ib zaj nkauj no nws tau nyiaj npaum li cas, ib zaj movie no nws ho tau nyiaj npaum li cas yom. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tuaj qhia nej txog lub program ntawd zoo ib yam li qhov tam sim no yom. Cov video no nej pom tau hais tias ua li daim video no nws ho tau nyiaj npaum li cas na yom. Yog li ntawd no piv txwv hais tias nws yog daim no. Yog li ntawd nej pom rau qhov ntawm no hais tias nws daim video no na, lawv saib yog npaum li no yom, 2,700,000 tawm view yom, es nws tau nyiaj yog 3,993 dollar na yom. Yog li ntawd nej tsis muaj lub program no, nej tsis pom hais tias ua li daim video no nws tau nyiaj npaum li no yom. Yog li ntawd kuv yuav qhia nej hais tias nej yuav mus ua lub program no yog nej ua li cas es nej thiaj li tau pom lawv cov nyiaj ntau npaum li no nyob rau daim video thiab yom, thiab lawv ua li cas na yom, lawv cov khi lawv sau li cas li cas na yom, es nej thiaj li pom tias nws muaj li cas, lawv muaj txhua tsav txhua yam uas lawv sau tib si yom. Yog li ntawd nyob rau ntawm nej nyiam seb nej yuav siv lub program twg los lub no nws yuav tsum aj tau tag nrho. Tiam sis tseem tsheeb tshaj plaws, qhov kom uas zoo tshaj plaws uas nws yooj yim rau nej coj mus ua lub no rau ntawm nej mas yog nej yuav tsum ua rau lub browser hais tias yog lub Chrome yom, lub es ib kab liab kab daj ib kab ntsuab yom no. Mas lub no mas nws yooj yim rau nej dua yom, rau qhov tias lub no lawv tsim support los rau lub browser ntawd yom. Ces yog li ntawd nej thiaj li yuav pom tias nws tau nyiaj npaum no. Yog li ntawd nej soj qab saib kuv ua mus li cas ces nej ua ib yam li ntawd, nej thiaj li yuav tau lub no coj los rau qhov no, nej thiaj paub hais tias ua li nej daim video los yog lawv daim tau nyiaj tau li cas thiab lawv cov khi lawv ho sau li cas, es nej thiaj li pom. Yog li ntawd nej soj qab saib raws ib yam li kuv ua tam sim no mus ntxiv. Ok, ua ntej thaum koj yuav pais tiv taab lub program YouIQ yom, kom koj pom hais tias cov nyiaj ntawd tau li cas ces koj yuav tsum pais ib yam li no yom. Siv lub no, kuv nyiam siv lub no xwb yom. Ok, ces koj mus nkag koom kos ua ntej tso, koj mus sau hais tias YouIQ for Chrome. Ok, thaum no ces nws yuav tawm los yam no yom. Ces koj los rau kab no, ok. Koj los rau kab no yom, tes Chrome. Ok, thaum nws tawm ib yam li no yom, thaum no nws tawm los no ces koj tsis paub tias nws yog qhov twg ces koj mus qhov no yom. Koj mus qhov tias Add to Chrome, ces koj mus yam no, ok. Ces koj mus qhov tias Add no, ces koj pom tias nws nyob qhov no yom. Ok, ces tam sim no koj yuav ua cas nws thiaj li yuav tsum los nyob rau saum qhov saum no yom, hais tias yuav ua cas thiaj li yuav laib nws los saum no. Thaum koj pais koj thiaj yuav pom nyiaj yom, koj mus qhov no yom. Ces koj mus qhov no, koj add ib yam no. Ok, ces koj add extension. Ok, yog li ntawd thaum no koj pom tau hais tias nws los nyob saum no lawm puas yog? Ok, koj pom tias nws nyob saum no yog. Ces thaum no nws tau li no lawm yom, ces koj mus nkag hauv YouTube. Ok, koj mus nkag YouTube. Ces thaum no koj xav paub hais tias koj xav saib daim video twg hais tias nws tso tau pes tsawg hnub xwb es nws ho tau nyiaj npaum li cas yom. Ces koj cia li mus click rau daim video piv txwv tias daim no no xav yom. Ces tib click rau. Yog ntawd koj pom hais tias nws tshwm los nws nug koj li no yom. Qhov ntawm no nws tseem nug koj hais tias koj rau email, koj rau email thiab rau password yom. Yog hais tias koj muaj lawm ces koj cia li rau rau xwb. Yog hais tias koj ho tsis muaj no ces koj yuav tsum tau los mus qhov tias koj tsis muaj no yom. Ces koj los mus tiv qhov ntawm no yom, hais tias yuav ua ib tug tshiab ua dawb no yom. Tiam sis koj puas ua, yog tias yog koj muaj lawm ces koj tsis ua, yog tias yog koj tsis muaj no ces koj ua yom. Yog li ntawd tam sim no kuv yuav qhia nej hais tias yuav ua li cas yom. Yog li ntawd kuv muaj lawm ces kuv rau kuv tus dua xwb yom. Piv txwv hais tias kuv rau kuv tus dua. Ces koj mus qhov tias log in, nws tsis thwj yom, tus no nws tsis thwj ces pom ib tug tshiab. Qhov tias log in. Ok, thaum no koj log in tau ces nws yuav tshwm los qhia yam no rau koj yom. Nws yuav tshwm los qhia qhov no rau koj tias daim video no nws tau npaum li cas yom. Koj saib qhov no na, nws hais tias daim video no lawv saib yog uas 5124 view yom. Ces koj tau nyiaj yog npaum li no, 769 dollar xab has las lawm yom. Ces thaum no koj tau nyiaj npaum yam no nyob rau daim video no. Ces koj saib li no xwb ces koj yuav paub tau lawm yom. Thiab nyob rau hauv no ces koj twb pom tias cov khi lawv sau yog zoo li yam no, cov khi uas lawv sau no cov no na. Qhov no nws yog cov phooj ywg uas lawv tuaj subscribe yus yom. Ho qhov 1612 view hais tias yam no, total view no nws yog uas cov uas view uas lawv txiav es lawv twb laij nyiaj lawm yom. Ho tus saum no mas yog tus lawv saib lawv tsis tau laij nyiaj kom tas tas. Qhov nyiaj no yog qhov uas laib tag nrho nyob rau qhov view no, tiam sis qhov nyiaj uas lawv nyuam qhuav laij txiav rau hauv tias yog koj li mas nws yog qhov ntawm no xwb yom. Koj pom hais tias qhov no xwb na, qhov no yog qhov lawv txiav nyiaj rau koj na yom. Qhov no kuv kuj tsis paub tias yuav li npaum no xwb nws ho laib nyiaj npaum cas, tej zaum nws laib li ib ob dollar tej yom. Yog li qhov saum no nws yog 5000 no yog daim video no uas lawv txij hnub es yus tso daim video no los xws li lawv tso vas thib 17 los ob hlis yom. Txij hnub ntawd los vas thib 17 los txog rau hnub no ces nws tau npaum li no yom. Nws tau npaum no, ho qhov nyiaj tau npaum li no. Tiam sis nyob rau hauv tus YouTube mas lawv txiav qhov no los ua ntej xwb, ces nyiaj tsis paub hais tias nws raug npaum li cas yom. Ces qhov no yog cov phooj ywg na, no xwb yom. Yog tias koj xav paub kom mus kom ntau tshaj no ces koj mus nkag koj tus account Facebook ntxiv rau qhov no los yeej tau. Qhia rau koj thiab koj share mus rau tom Facebook los nws yuav tawm tib si rau qhov no tias koj share pes tsawg lwm pes tsawg lwm. Ua li cov video hauv no ne koj xav saib daim twg thiab xwb, ib yam li daim no yom, nyuj sib nraus tawm tshiab 2017 no yom, koj tib tiv rau xwb, ces koj yuav pom tias nws tshwm los qhia koj hais tias nws tau nyiaj ntau npaum li cas. Daim no lawv tso vas thib 7 los ob hlis 2017, nws tau 15723 view yom. 15723 view yom. Yog li ntawd tau daim no nws ho tau 23 dollar yom. Nws tau 23 dollar na. Saib na, nws tias nws qhia yom. Nyob rau hauv qhov no, qhov nej pom no yog mas nyob rau hauv nws tus account no na, nws tau nyiaj ntau ib yam li no. Tam sim no nyob rau hauv nws tus account na nws tau nyiaj npaum no yom. Nws qhov view uas lawv txiav them nyiaj rau nws yog 1 lab 9 xees view no yom. Nej twb pom tau tias nws tau nyiaj ib yam li no. Nws cov no yog cov nws cov phooj ywg na yom, nws tau nws cov phooj ywg twb coob npaum no na. Ces nej saib ib yam li no xwb ces nej yuav paub hais tias nws zoo li cas yom. Nws cov phooj ywg no na, qhov no na yog nws cov phooj ywg uas nws lawv tuaj add nws lub sij hawm sai sai, ho qhov no na siv sij hawm li ib lub hlis li cas na es lawv tuaj add nws na yom. Ces nws cov no thiaj nce ntau npaum li no. Qhov no nyob rau ib hnub los yog li cas xwb na yom, nws nce ntau npaum no nyob rau ib hnub, yog tias nyob rau ib lub hlis no nws nce txog npaum li no, 6,000 thiab ob xees tawm, nws sib txawv deb kiag li thiab. Qhia nej li no yom, yog tias leej twg ho muaj qhov twg tsis nkag siab txog lub program no los comment tuaj rau kuv thiab sau ntawv tuaj rau kuv thiab kuv mam li ho rov qab qhia nej ua dua ib ob lwm ntxiv kom nej nkag siab thiab nej paub tau yom. Yog kuv coj nej mus saib cov uas tau view ntau ntau seb nws ho tau nyiaj ntau npaum li cas. Cov tsis tau view ntau npaum li cas. Daim no yog 15000 yom. Kuv yuav coj nej mus saib daim uas tau 10,000, 40, daim ib xees. 100,000 view no yom. Daim no nws yog 110,000 tawm view no yom. 110,000 tawm view no nws tau nyiaj ntau yam li no, nws tau 166.32 dollar yom. Yog hais tias daim video no nws lam ntev dua no, nws lam txog li 15 nas this mus rau 20, 30 nas this, tej zaum qhov no yuav tau tshaj 166 no, yog hais tias lawv saib npaum yam no, nws yuav tau thaj tsam li yuav luag 200 dollar lawm na. Tiam sis mas qhov no nws daim no, daim video no nas this tsawg zog lawm nws thiaj tau npaum li no xwb. Nej saib tias ua li nws ho cov no nws tau npaum li cas yom. Nws tau nyiaj lub hli no cia, lawv txiav nyiaj npaum li no rau nws lawm xwb yom. Tej zaum nws tsis muaj video tso lawm los yog li cas no yom, ces nws tau cov view yog npaum li no lawm xwb no nyob rau lub hli no. Tej zaum cov lawv txiav los nyob rau lub hli no lawm npaum no xwb yom. Tej zaum yuav tsis lawv nyiaj ntau thiab nyob rau lub hli no. Tab sis daim video no lawv laij qhov no mas yog qhov txij li hnub uas nws tso nws daim video no los na. Nej xav tias nws tso daim video no los ntev npaum li cas yom, nws tso puag thaum no na yom. Puag thaum 2015 los no, puag thaum 2015 los txog tam sim no nws nyuam qhuav tau npaum li no xwb yom. Yog li ntawd no peb ho mus saib dua daim uas ho ntau dua qub thiab. Daim no mas neeg saib kawg nkaus na, daim no na. Nyuam qhuav tso vas thib 21 lub 1 hlis 2017 xwb yom, twb tau 162 view lawm yom. Tau ntau kawg nkaus li. 162 no xwb nws twb tau pes tsawg lawm, nws tau 200 tawm dollar yom. Nws tau ntau npaum no na, 240 tawm na, nws daim video ntev tsawv tsawv li no xwb yom, yog tseem ntev tshaj no, daim video tseem ntev tshaj no thiab tej zaum lawv ntau tshaj no thiab os. Qhov thaum lub hli no yom, lub hli no nws tau npaum li no na. Ho qhov nyiaj lawv txiav, cov view lawv txiav rau nws yog tau npaum li no. Tau nyiaj ntau kawg thiab na. Cov no yog nws cov khi na, Nyuj Sib Nraus nyob Khej Me 2017, Nyuj Sib Nraus nyob Khej Me 2017. Cov no yog cov khi na. Uas thaum lawv tuaj mus sau es nws yuav tawm los qhia na, cov khi. Yog tias lawv sau tuaj raug raug koj cov khi li no ces nws kuj nce npuaj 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 li no ntxiv rau koj thiab. Thiab koj mus sau ncaj lawv cov ces nws npuaj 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 li no rau koj thiab npuaj npuaj rau lawv thiab no, ces cov khi na. Ces qhia nej li no xwb yom, yog hais tias nej muaj dab tsi tsis nkag siab no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv tau na. Ua tsaug ntau lub sij hawm uas nej tseem pab saib kuv daim video thiab yom. Los txog tau kawg no thov nej pab share pab like thiab subscribe tuaj rau kuv thiab yom. Ok, li ntawd ua tsaug ntau.